Pathian thu a holim ding i hi ziakin, Pathian kiang panpina don in pauchapna hung nei ka pauchap tiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah kumtuang gehen meidil ah um ding ah ka um lai un, lei hepi ma ma ziang a, la chapa chang khat neisun lei hun sawl piak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal in ka gitlonateu haw lei ngaidam piak a, gehen meidil pat in lei hukdam a, van gam nangma kiang tung dingin lei tandok ta, la min lopi chu ahi'n la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ka chênnau khawvel ah hin Hepa, ka kumtuang mun ding uh ahilo ziakin, buaina haksatna tamtak maite haw, natna chi chuam chuamte haw um zing a, ziaziak ah chun la chate haw mun khat ah hung taikhawm in nangma biakkhawmna leh nangma thute haw simkhawmna, zilkhawm theina neilo maleng unle, mediate haw mangcha in la thu la late simkhawm thei, zilkhawm thei dingin la malsawmna lei donsak ah kamau lei pui a, a vêl in la min lopi chu ahi'n la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tu zingkal hin nangma thu thiangtho genkhawm ding leh zilkhawm kit ding kisingsau a, keima gentu ding nangma'n ei dinpi a, nangma doidan leh nangma'n la mite kiang ah la hetnopte haw genna ding ah nangma'n ei mangcha dingin nangma khut in ka hun kipedok kit bawk ahi. Tichun ngaithate haw zosia'n la thu chu ahi bang tak a hethiam ah, la min lopi chawihoina leh nangma ka naisêmnau hinkhua ka matnau hi thei ding nang in la thu ei malsawm chiat in la malsawmna ka don kit bawk uh ahi. Ka mimal mal chiat un, ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in nangma'n ei holimpi in ti in, nangma holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chanchinpha Mathai in a la ziak bung 25, châng 1 ah kipat in 13 tiang hung sim ing ka tin, saupi hung sim ing ka tin. Tuni i thupi ding ah hin, nungâk thiangtho 10 mo dawn ding ah kisate tekhin thu a la kizik hi, zia hi simkhawm ding i hi ziakin, nungâk 10 mo dawn ding kisate ti kha i thupi ding hung hi mai intin, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 25, châng 1 ah kipat a 13 tiang hung sim ing ka. Chule vangam chu nungâk thiangtho 10, a thaumei uh keng ah mo neipa dawn ding ah kipandokte gual kha hi'n a. A lak ua panga a pil un, panga a ngol ui. A ngolte chun a thaumei uh a keng un, himaleh a tui a keng thua puau a. A pilte chun vang a um in thautui a kipuak un, a thaumei uh tawh a kengkhawm ui. Himaleh mo neipa chu a hung hak tâk ziakin a la imu vuang un, a la imu man tau a. Jan khang lai tak chun, Ngai tiam un, mo neipa a hung tai, a dawn dingin hung pawt tau in, ti a kiko gi a hung um ta'n. Ziaphatchun nungâk thiangthote chu hung tho in, a thaumei uh a hung vâk tau a. A ngolte chun a pilte kiang ah chun, La thautui uh ei hawm un, ka thaumei uh mit ding ahi tai, a tiu a. Himaleh a pilte chun, Hilo ve, kei uh â ding tawh nang uh â dingin a kiting puai. Chiau inla, a zuakte kiang in va kichawk tau in, a tiu a. Chutia a chaw ding ah a va chia mang kâl un ua chun, mo neipa chu a hung tung ta. Tichun, kisa zosa umte chu tawh kichênna ankuang um dingin a lût tau a, kot chu a khâk tau hi. Zia zaw chun nungâk dangte kha le a hung tung un, Lalpa, Lalpa, kot ei hon in, a tiu a. Himaleh ama chun, Ti tak zet in ka hil la hiu, nanghaw ka hun he kha ngai puai, a la tisan tai. Zia gual chun kiging zing in um un, mihing chapa hung ding ni leh a hun ding bangma la he pua ngal un, a ti. I Bible châng sim thâkna chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Zia tak ah mo dawn, zia tak ah i Bible ua in a thupi ah hin nungâk mo nungzui 10 tekhin thu a ti. Zia hi i thupi ding hi mai intin, zia hin a gennop tekhin thu ahi. Zia hin a gennop hi kuate a hem a gen nuam i ti ahileh, midang hilo in, zia mo neina kiti hi Khrista mo neina hun ding genna ahi ziakin, a diak tak ah chun zia tak ah nungzui ding 10te hi kuate etsakna a hem i ti leh, mi zosia ti leng le ti thei leh, a diak in Khristian ka hi kiti, Khristian min pute ahi diak ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khristian min pute haw zosia chu belamno mo lopna pang ding ah chialte i hi dan i kihet a, zia chu um ngei ding ahi ti thu hete chule i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khristian khat i hi ahileh Khrista mo neina pang ding ah kingaituana ahiloleh zia chu um ngei ahi ti hetna, kinepna neite chu i hi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Tunin ka suapite, zia mo neipa hungna ding hun chu kuama'n helo ahileh, zia sawmkhatte lak ah hin nang a pil lak in la pang diam, a leh a ngolte lak in la pang kha diam, ti hi kingaitua kham ting ma ma zing ahi. Zia tak ah mo nungzui 10 a hung ti khel khel, 10 a gen hin bang a gen nopna a hem i ti leh, sawmkhat i ti tak leh Pathian in a thil guat bukimna, Pathian thiltup, Pathian thil guat bukimnate etsakna hi sese ahi. Number, Bible ah number kizikte haw hi umzia nei ngen chang ahi. Number 10 chu ahileh ka gen gual ah chun Pathian guat bukimna, a bukim genna hi sek ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Adam ah kipat khan sim to leu chun a mite haw kha chuam chuam, a min chuam chuam, a khiakna chuam chuam um intin, Noah tiang ah khan, Noah kha chawldamna, rest a kiti sese a. Zia gual deu ah chun Pathian in Aigupta gam ah Israelte um lai ah puidaw ding ah Aigupta gam ah gawtna khan le gawtna chi 10 in a gawt a. Sinai tâng ah thusawm piak a la pia. Tichun a dang dang le gen ding tampi um intin, a tângpi vak het theina ding ah chun Pathian guat bukimna, a bukim genna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A lak ua panga a pil un, panga a ngol ui, a ti. A leh, mo dawn ding ah kisa ta, panga pil, panga ngol a ti hi, a ngol a pil a gen hin bang a gen nopna a hem i ti leh, pianthakna diktak nei leh pianthakna diktak neilote hi mai ahi ti kha la hetmil lo ding, i hetmil lo ding uh ahi. Pathian gam chu mi zosia chia theina ding ah kot hon ahi. Ahinla a pilte bep chu vangam kai ding ahi tina hi mai ahi, i Bible in a genna ah chun. I hetthiamna dingin Bible châng ma ma vak sim ka tin. Chanchinpha Mathai in a la ziak bung 13na hung sim ing ke. Bung 13na, châng 40 leh, ti lam ah hin hung sim ing ka tin. Châng 47 a kipat ah hin 50 tiang hung sim ing ka, sau thim leh le hung sim kit ing ka. Chuleh vangam chu tuisuagiat ah len kisep, sanga chitin khukhum gual chu ahi kit hi. Zia chu a dim tak leh lui pâm ah a kaidok un, a kichua a, sanga takte chu a bawm ah a khum un, a taklote chu a pai mang ui. Khawvel tawp hun tak leh le zia gual chu hi'n a, vansawlchâkte hung intiu in, mi phate lak ah kipat chun mi phalote hun zendok ding ahiu. Hâltuina mei ah chun pai intiu in, zia tak ah chun ka leh ha gialna um ta'n a, a ti. Nungâk 10 kithua ah, mo dawn ding ah kuante panga pil panga ngol a la kitina ah chun i het ding ah doi um chu, vangam chu tuisuagiat ah len kisep gual sanga chitin kikhukhum a ti gual ah chun, zia vangam chia theina chu mi chitin, piangthakte le piangthaklote le zia hepina len ah chun khukhum in a um uh ahi ti chu i mu thei ahi. Chanchinpha Mathai ziak bung 13na tu i simna lam ah, tuisuagiat a vak ti hin bang etsak em i ti leh, khawvel pumpi ah mite zosia genna. Zia chu mi zosia vangam chia thei ding ah hepina len, Pathian hepina len khukhum, khu a umte chu i hiu ahi. Sanga chitin a ti gual ah chun mi chitin khukhum ah umte i hiu. Ahinla, zia len chu a dim tak leh vansawlchâkte'n sanga tak leh sanga lêmte a khen ui, a ti chu. Zia gual ah chun hun tawp ni tak leh piangthak leh piangthaklote chu khen ah um ding ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Chuleh a ngol leh a pilte hi a genkhenna vak gen to nalai hitin, châng 3na ah chun, a ngolte chun a thaumei uh a keng un, himaleh a tui a keng thua puau a, a ti. A thaumei uh a keng un, a ti. Zia tak ah thaumei kiti hi bang genna a hem i ti ahileh, Thupilte bung 20na châng 27 khu i sim ahileh, sapau ah chun, The Spirit of the Lord is the lamp of God, a kiti. I Bible masa ua khan le i sim ahileh, mihingte thagau chu Lalpa thaumei ahi, Pathian thaumei ahi a kiti. Zu i Bible thak ua hi ka hung sim lo ziak chu bang ziak hem i ti leh, i Bible thak ua hin mihing lungthim chu a hung ti tâk ziak ah khan, spirit pen kha lungthim ah hung le tâk ziak khan a Bible ka hung sim lo zaw ahi. Bible bului zawk leh sappau khu en leu chin thagau a ti sese ahi. Sappau ah chun le spirit a ti ahi. A ngolte chun a thaumei uh a keng un a ti. Mihingte thagau chu Lalpa thaumei ahi, a tina ahi. Mi zosia'n, a pilte'n le zia thagau chu a nei ua, a ngolte'n le zia thagau chu a nei ua, piangthakte'n le thagau chu a nei ua, piangthaklote'n le kumtuang a hing ding thagau chu a nei tho ui ti i gen nopna ahi. Himaleh a tui a keng thua pua a, a pilte chun vang a um in thautui a kipuak un, a thaumei uh tawh a kengkhawm ui a ti. A tui, oil a kiti sappau ah chun. Zia hi bang gen nopna a hem i ti leh, Thagau Thiangtho. Piangthak chate haw chun Thagau Thiangtho a nei uh ahi. Piangthak chate haw chu Thagau Thiangtho in a chênchil ta ahi. Thagau in a pui Khristian hinkhua ti i la gen sek uh, zia thagau kha piangthak chate chun a nei ua, piangthaklote chun zia thagau chu a neilo uh ahi, tina ahi. Thaumei chu nei, hileh a tui neilo, piangthaklote. Piangthakte chun zia thagau chu le nei, Thagau Thiangtho chu le nei, maw, a tui chu le nei ahi, tina ahi. Nasepte bung 10na châng 38 i sim a, ahiloleh Hebrai bung 1na châng 9na khu leh i sim ahileh ei gen chian ma ma zing ahi, zia thagau chu. Chuleh, i Bible khu mun dang khu le sim leu chin u, Thagau Thiangtho sathau ah chun a nu ahi dan mun chuam chuam in Thuthunglui hun lai khun le mu ding la hiu ahi, mu ding i hiu ahi. Ziaziak ah chun zia a tui a gen pen hi Thagau Thiangtho a genna kha ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A ngolte chun thagau chu a nei uh hile le Thagau Thiangtho a nei pua a. A pilte chun vang a thautui tawh a kipuak un, a thaumei uh tawh a kengkhawm ui. Piangthak chate haw'n chu Thagau Thiangtho tawh, amau thagau tawh, Thagau Thiangtho tawh a keng un, molopna chu a ngak uh ahi, tina ahi. Châng 5na chun, himaleh mo neipa chu a hung hak tâk ziakin a lei mu vuang un, a lei mu man tau a. Tuni'n le khawvel chia dan et ahileh i Lalpa Jesu Khrista hung kitna ding chu kikhel ta ahiloleh vai gei sa gawp, ahiloleh a hung kitna ding chule ka neu lai ah kigen ahi tai, tuni tiang ah guitung lo chu bangtina hem ti dan ah ngaitamna nei ah, i Lalpa Jesu Khrista hung kit ziangna ding, zia molopna chu hung tung ziang ding ah ginchâk theilona lungthim in ei khukhum dim ta, ei khukhum gam ta. A hung kitna ding a nai tak leh thil tung ding a gente haw zosia lah a bukim zo ta. Tulai natna hilengte haw hile, ahiloleh hileng bep genlo, accident zat chuam chuam, lena kikim tan ziang tite haw, ahiloleh thil chuam chuamte i mu zing ua, i tuak zing tau a. Ziate haw in i Lalpa Jesu Khrista hung kitna ding chu a nai talo tai, a hung kitna keng git ahi ti i mu thei, i het thei ding uh ahi, ei Khristiante'n. Ziaziak ah chun i mut lo ding ahi. I mu i ti tak leh khaw he phalo, bangtik ah thil tung a hem, bang gual thil um hem ti leh he phalote umchan a genna ahi. Thessalonikate thotkhatna bung 5 châng 6 vak sim ing ke e. Thessalonikate thotkhatna bung 5na châng 6na ah chun hitin a kizik a: Ziaziakchun midangte gual in i mu puai tiu, hak zing in ngaichâng tak in um zawi tiu, a ti. A nuai lam kha i sim ahileh a gen a, i Lalpa Jesu Khrista hung kitna ding a nai tak leh ei Khristian kiging zing ah um a kul dan a genna'n a gen ahi. Mite i mu leu le suapite ei vang i mut lo ding uh ahi. Kiging zing in um hitiu, ei ti ahi. Tuni'n i gam Khristian en leu chin, Khristian dinmun en leu chin, thagau lam ah hat tak gual in kilang leng le, i Lalpa Jesu Khrista hung kit ziang ding ah ginchâk theina i neilo ahi chun, thagau lam ah i mu hi kha thei ding i hi. Ziaziak ah chun ama hung kit pai ta ding ahi ti he in, ngâk la zing in, ngaichâng tak in, kiging zing in i um ding uh ahi. Ei vang i mut lo ding ahi. I mu i ti tak leh i gen tâksa gual ah chun, bang dâk bangzat a gitam, bang gual thil a tung em, bang gual in thil a um em ti hetlo hun, i Khristian dinmun ah Khristian piangthak cha khat hi, khawvel ah thil thuthangte haw zosia le he mu zing ta i hi nung a, i Lalpa Jesu Khrista hung kit ziang ding ah gingchâk theilona i nei nâk lai, i zia chu i gingcha ziang theilo i um nâk lai ahi chun, a i mu hi kha ding i hi suapite, eihaw vang i chuti lo ding uh ahi. Jan khang lai tak ah chun, châng 6-na chun, jan khang lai tak ah chun, ngai tiam un, mo neipa hung tai, a dawn dingin hung pawt tau in, ti a kiko gi a hung um ta'n, a ti. Zia gen nop hi bang hem? Jan khang lai tak in a ti sese chu, kuama'n a ginchâk lo lai tak ah chun i Lalpa Jesu Khrista chu hung ding ahi. Kuama chan hung ziang ding ah taksan lo lai tak ah chun hung ding ahi tina ahi. Châng 7-na, ziaphat ah chun nungâk thiangthote chu a hung tho un, a thaumei uh a hun vâk tau a, a ti chu. A hung tak leh Khristiante haw chun he ngei ding i hi ua. Suapite, zia tak chuleh thaumei la vâk tak leh nang a a kuang na diam? Ahiloleh mi kiang ah thautui dontu i hi kha diam? Chanchinpha Luka'n a ziak bung 12 châng 35-na chun, La kawng uh gâk unla, la thaumei uh vâksa'n um un, ei ti ahi. La kawng uh gâk unla, thaumei vâksa'n um un, ei ti ahi. Amau hi ahiu leh chu, a hung tho un, a thaumei uh a hun vâk tau a, a kiti pan ahi chu. Zia gual chu i hilo ding. Kawng gâksa, thaumei vâksa ti chu Thagau Thiangtho pui Khristian hinkhua kha mat zing a, i Lalpa Jesu Khrista kituakpi ding ah kimansa um zing dingin ei doi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Châng 8-na, a ngolte chun a pilte kiang ah chun, La thautui ei hawm un, ka thaumei uh mit ding ahi tai, a ti ua, a ti. A leh, a vâk chule la hileh a kilawm a maw? La thautui ei hawm un, ka thaumei uh mit ding ahi tai, a ti ua, a ti. Thaumei mit ding ahi tai, a tiu kha bang a gennau hem? A thagau uh khan hinna ding, kumtuang hinna mu theina ding lampi chance kha nei talo ahiu tin le le ti thei ahi. Zia tekhin thu a matna in phatak chan ei thingtâng mite'n i hechian sêm a, phutuan i ti ua ei un. Likli a hem khat in phutuan i kisiam u. A phita, thautui umlo ahileh, thautui um leh phita kha kuang zing a, thautui umlo ahileh a phita kha chom khat kuang intin, ahinla thi ding ahi, mat man hilo ding ahi maw. Zia gual deu ah chun a kuangna hile le mit ding ahi ti chu a kichian ahi. Zia kuansaktu chu zia Thagau Thiangtho kha hi zaw lo in, amau ah thagau um kha hi zaw bep ahi tina ahi chu. Zia chun kumtuang tutlo ahi dan i Bible chun ei gen chian ma ma zing a. Châng 9-na chun, himaleh a pilte chun, Hilo ve, kei uh â ding tawh nang uh â dingin a kiting puai, chiau inla a zuakte kiang in va kichawk tau in, a ti ua. Zia châng 9-na'n ei gen nuam hi bang a hem? Pianthakna kiti keima thagau um pen chu nangma tawh kikop thei hilo ahi. Pianthakna chu nangma hung hawm theilo ka hi. Kei pianthak ziak ah chun ka inkuante vangam kai ziang ding ti um puai. Kei pianthak ziak ah chun kochuam memberte haw zosia vangam chia ziang ding ti um puai. Ka chi ka nam zosia vangam chia ziang ding tina umlo ahi. Zia hi i mimal mal chiat uh experience, pianthakna kiti chu i experience chiat ding uh ahi, i nei chiat uh ngai ahi tina ahi. Midang a va kikoppi mai thei hilo ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Ziaziak ah chun eima mimal chiat ah hin i ki et chian zing. Nangmau leh nangmau ki en chian, ginna chun la um nau em? Korinth thot nina bung 13 châng 5. Ginna chun la um nau em? Nangmau leh nangmau ki en chian un ei ti kha. Eimau mimal chiat i ki et chian ding uh ahi. Kochuam lawi upate a hem ahiloleh, pastorte upate ahiloleh, kua hem khat et ziang ding hilo, nangma la ki et ngai ahi. A chuti lo ahi chun, la muan ma ma pen chu, la suan ma ma pen chu, vangam a chia ni tak leh ei pui mai in aw ti le chin leh aman hung pui theilo ding ahi tina ahi. Ziaziak ah chun suapite, hilo ve, kei uh â ding tawh nang uh â dingin a kiting puai a ti hi. Ni khat ni leh a titu hi guai ten uh, zia kiti ngaithatu hi chu i guat lo ding uh ahi. Chuti a chaw ding ah a va chia mang kâl un, ua chun mo neipa chu a hung tung ta. Tichun kisa zosa umte chu tawh kichênna ankuang um dingin a lût tau a, kot chu a khâk tau hi. 20 chan vak sim ing ka. Zia zaw chun nungâk dangte kha le a hung tung un, Lalpa, Lalpa, kot ei hon in, a hung ti ua. Himaleh ama chun, Ti tak zet in ka hil la hiu, nanghaw ka hun he kha puai, a la ti san tai, a ti. Mathai bung 7-na khan le i sim u kha la maw, i heu kha la. Lalpa, Lalpa, i ti zosia van gam chia ding ahi puai, a ti. Zia ni tak chuleh, Keima'n nang ka he kha puai, a ti khum ding kha um ahi ti kha i hetsau ahi kha. Zia tak ah châng 10 ah kipat 12 tiang ah i zil ding uh, i het ding uh poimaw ma ma zing chu bang a hem? Suapite, tuni hukdam lo la hi khâk ah, hukdamna hun lai la kihawl lo ahi chun kikhêl thei ahi. Hukdamna kot chu hung kikhâk thei ahi. Rapture ni tung leh hukdamna kot chu kikhâk ta ding ahi. Nang leh kei â ding ah hukdamna kot kikhâk ding ahi ti a kichian ma ma zing ahi. A um ahi. Aw, ka gen sek kha la, meidil ah chun mi chu piangthak ma ma ta'n tin uh, kisikna dik tak le nei ta'n tin uh, hilele amau â ding ah chun chance um talo ding ahi. Lalpa, Lalpa, ti'n tin uh, kisik in tin uh, kap in tin uh, hilele amau â ding suakchatna ding um talo ahi kha. Tunin i Bible in ei gen a, Korinth hot nina bung 6-na châng 1 leh châng 2 chun bang ei gen em? Hung sim ing ka. Korinth hot nina bung 6-na châng 1 leh châng 2-na chun, Pathian hepina chu phatchuampi lo ah chang la hilona ding un, ama seppite hin ka hun nil ahiu. Ama chun hun kipâk um ah ka hun ngaitha zing in, hukdamna ni in ka hun panpi hi, a ti ngal a. Ngai tiam un, tu hi hun kipâk um chu ahi'n, ngai tiam un, tu hi hukdamna ni chu ahi, a ti. Tuni, tuni a ti chu a kikhêl thei um ahi tina chu la, suapite. Tuni hun kipâk um, tuni hukdamna ni, nangma'n la kihet lo, la kihawl lo ahi chun a kikhêl thei um ahi, a kikhêl thei um ahi ti chu i hetmil lo ding ahi. Kikhêl ngal ngal le maw, nang leh kei â ding ah chance um talo ahi. Ziak ah chun a hun, a hun i het ding ahi. Thil zosia ding hunbi um chiat ahi, hunbi a kikhêl thei ahi tina ahi. Châng 13-na chun, zia gual chun kiging zing in um un, mihing chapa hung ding leh a hun ding bangma la he pua ngal un, a ti. I Lalpa Jesu Khrista hung kit hun ding helote i hi ziak un kisa zosa'n um hitiu. Kisa zosa'n um hitiu. Rom bung 13-na ah chun hitin a kizik a, Rom bung 13-na châng 11 ah kipat 15, sau deu ah sim kit ding ka tin, 11 ah kipat hin 15. Tulai hun umdante hi la het ziak un ipmu lai thawhal a hun tak zet tai ti hi teu. Tu'hin chu i ginlim lai sâng ua khan i hukdamnau chu a nai zaw tai. Jan hi a bei vang vang ta'n, khua hung vâk ding ei tai. Ziaziakchun, khawthim ah thilhite chu paitha'n vâkthuam in kithuam hitiu. Sûn ah khawsa gual ah pha tak ah um in, um hitiu. Zu dawn buai leh zukham ah um lo in, huk leh kidoicha um lo in, kinial leh kithangsia um lo in, Lalpa Jesu Khrista ah chun kithuam zaw inla, taksa utnate pitin dingin bangma bawl kiu in, ei ti hi. Tulai hun umdante hi i het tâk ziak un ipmu lai thawhal a hun tak zet tai. I ginlim lai sâng ua khan i hukdamnau chu a nai zaw tai. I ginlim lai a ti kha i pianthakna, thagau hukdamna i channa kha hi. Sâng ua khan i hukdamnau chu a nai zaw tai a ti hi, zia hukdamna hi taksa hukdamna ahi, thagau hukdamna hi talo ahi. Taksa hukdamna vangam chia ta ding ah gitlo thei tâk lona, taksa lopina channa ding hun a genna ahi. Zia chu nai ma ma ta ahi ti i Bible in ei gen ahi. Jan hi a bei vang vang ta, khua hung vâk ding ei tai. Lan leh i sau ahi, khua hung vâk ding ei tai ti kha ma. Ziaziakchun, khawthim ah thilhite paitha, vâkthuam in kithuam hitiu. Sûn ah khawsa gual ah pha tak ah um in um hitiu. Zu dawn buai leh zukham ah um lo in, huk leh kidoicha um lo in, kina leh kithangsia um lo in, Lalpa Jesu Khrista ah chun kithuam zaw inla, taksa utnate pitin in bangma bawl kiu in, ei ti ahi. Ziak ah chun tuni'n ei uh Khristian piangthak chate haw, kiging zing in um hitiu. Khristian kiti tamtak mai piangthak lote haw, Jesu Khrista mo lopna a pang ding ah kisa zosa ah kingai hilele, thautui, Thagau Thiangtho nei kha lo, piangthak lo i um khâk ding a lau um talua ahi. Khristiante haw zosia chu zia mo lopna pang ding chu kisingsa ahiu. Hilele pangate a pil ua, pangate a ngol ui, a ngolte lak chu pan khâk ding lau um ma ma zing ahi. A ngolte chu piangthakna diktak neilote, amau ah Thagau Thiangtho um lo, Thagau Thiangtho in a pui hilo, Thagau Thiangtho a pat piangthak hilo, amau feeling a hem, amau ut ziak a hem, amau doi ziak ah, bang ziak hem khat a piangthak ah kigelte kha hi ding ahi. Zia chu lau um ma ma zing ahi ti hemil puai tiu. Tuni'n nungâk mo nungzui 10te kin thu ah kipat a hin i zil ding ua poimaw ma ma zing a um a. Pianthakna diktak nei a ngai a, Thagau Thiangtho ei pui Khristian hinkhua i nei a ngai a. Zia bep chu hilo in, mite chu i mu leu le ei i mu lo ah ngaichâng tak kisa zosa um ding, i kawngte gâk ah thaumei vâksa um ding maw, i chu poimaw ma ma zing. I Lalpa Jesu Khrista hung kit pai ding ahi tai. Tulai thil umdante i mu chian ua, i he chian ua, hung kit pai ding ahi tai. A hung kit ni tak leh mo neipa tawh mo lopna insung ah lût ah, mo lopna pangte i hi theina ding un leh, a vaikhawnung ah Lalpa, Lalpa ei ti kot va kiute i hilona ding un, a thu tawmchai gente haw chu i hetthiam theina ding un, Pathian in i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la, chan chun hung gen ing ka tin. Kochuam ah lawipate haw um um hung intin uh, Pathian chawihoina la hung khat hung sakhawm ing ka tin uh. Ka sakhawm zaw tak ua leh local chairman in pauchapna ei neipiak intin, zia chu tu zingkal i pawlkhawmnau hun nung hung hi ding ahi. Chun a hun thawn tai chung van khi, tate'n a kipâk la giu tawh, Hosana ti in dawn tau hen. Hung vâk ding ka hi tai, tin Lalpa'n nam tin a hil kisiam ta un, nam tin zosiate haw, a hung a ding ni a nai ta. Kumtuang khua hung kau ta la, tate'n a chim tau sia lei hi. La gam lopi zing so la si, ka hung vâk in, aw Lal Jesu. Hung vâk ding ka hi tai, tin Lalpa'n nam tin a hil kisiam ta un, nam tin zosiate haw, a hung a ding ni a nai ta. Aw Lal Jesu, hung vâk dan la, tate leng vaina zaw ta. Singmi luan thi hulna gam nuam, hung kihong in Salem khawpi. Hung vâk ding ka hi tai, tin Lalpa'n nam tin a hil kisiam ta un, nam tin zosiate haw, a hung a ding ni a nai ta. Thim leh vâk in lei tu lai in, kipâkna kim ka nei thei puai. Kipâkna Lalpa hung inla, la gam lili pâk ei thiak in. Hung vâk ding ka hi tai, tin Lalpa'n nam tin a hil kisiam ta un, nam tin zosiate haw, a hung a ding ni a nai ta. Aw kumtuang tang sim a pat hin hung kit ngei ding ka hi a ti. Mithiangthote chun va dawnna, chun kipakman chu sâng dingin, hung phâk ding ka hi tai, tin Lalpa'n nam tin a hil kisiam ta un, nam tin zosiate haw, a hung na ding ni a nai ta. Lei leh van, tuisuagiat a sung um zosia siam ah, migilo thiamlo chang ah kawtmun tung dingte haw, ka gitlonau ei ngaidam ah, kumtuang ah van gam ah um ding ah ei tandoktu ka Pathian diktak, nangma neite ka hi ziak un kipâk ma ma in la kiang kipâk thu ka hung tun ahi. He Pa, tuni thina a patsa ah kumtuang ah hing ding ah thawkitna mapuitu ka Lalpa Jesu, kumtuang ah hing ding ah a thaw gual ah keu le tuni hun ah thiam chang ah tho dingte ka hina nikhuateu haw, he Pa, natnate haw ziak a mipite haw la biakbûk ah kikhawm theilo maleng un, tuni hun ah hin, he Pa, lawi upate haw leh ka pastor pau mangcha in, la biakbûk in, la pâkna late sa in, la thute haw, he Pa, hung gen in kikhawm theina lai nangma'n ka mate haw lei pui ziakin kipâk ma ma in a vêl in la kiang kipâk thu ka hung tun ahi. Ka pastor pau mangcha'n, nungâk, mo nungzui sawmte khin thu a patsa'n, media mangcha'n la thute haw a hung gen a Pa, ziate haw hi ngaithatute haw zosia'n la thu ka ngaiteu haw hi ka phatchuampi theina ding uh leh thagau lam ah mangthaite haw'n le kumtuang ah hinna a hung nei theinau hi thei ngei dingin zia ka program uh chomcha ka hung matte haw hi nangma'n ei malsawmpiak ding la panpina ka hung don ahi. Maban ah hinkhua nangma'n lei piak nâk laite haw hile nangma doidan ah ka hung mat thei ngeina ding ka ma ei pui ding le la khut in he Pa la panpina ka hung don kit ahi. Bangkim nangma thu hi dingin zia zosia chu gitlo ah ka um lai u ka gitlona ei ngaidam ah, kumtuang ah van gam ah um ding ah ei tandoktu ka Lalpa Jesu min in ka don ahi. Amen.